Оросой хэблэлэй үдэртэ дашарамдуулан, Буряад Уласта олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдэй мэргэжэлтэдые хүндэдхэһэн ёһололгын хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдэһээр. Надо отметить, что мы с вами партнёры. Почему? Потому что, ну, вы выполняете свою работу, а мы через вас пытаемся донести до населения какие-то смыслы, которые нам хотелось бы до них донести. Для нас большая честь работать в Республике Бурятия, в том числе быть отмеченными Министерством образования и науки, потому что с данным Министерством образования и науки Республики Бурятия мы работаем очень тесно. Нютагаархидтаа мэдээсэл дамжуулха гээшэ тиимэшье хүнгэн хэрэг бэшэ юм. Тиибэшье уласаймнай сурбалжалагшад үдэрэй туршада болоһон һонинуудые тон зүбөөр бэшэжэ гаргана. Буряад Уласай Соёлой яаман энэ ушараар тэдэниие амаршалба. Жэл бүри бидэн, манай Соёлой яаман, сэтгүүлшэнүүдээ, Буряад орондо хүдэлдэг, ажалладаг сэтгүүлшэнүүдээ суглуулжа, бидэн «Соёл» гэжэ преми үгэдэгбди. Соёлой һалбари эгээл минии дуратай һалбари гэжэ хэлэхэдэ болохо байна. Юундэб гэхэдэ, эндэ бидэ гоё үзэсхэлэнгүүдые, гоё тоглолтонуудые харанабди. Тэгээд энэнь би ехэ дуратайб. Үшөө дахин бүхы сэтгүүлшэдые энэ һайндэрөөр амаршалнаб. Үнэхөөр манай Буряад Уласай соёл ехэ баян, тиимэһээ бидэ иимэ дамжуулгануудые, мэдээсэл тиигээд суглуулаад, иигээд сэдьхэл соогуураа гаргаад, иигээд тараажа байхадаа ехэ сэдьхэлдэ зохид байдаг. Тиихэдэ Соёлой яаманһаа иимэ шагналда хүртэжэ байхада баһашье ехэ баяртай байнаб. Буряад ТВ субаг хэдэн жэлэй туршада Улас түрын багшанарай колледжтэй нягта холбоотойгоор ажалаа ябуулна. Бүхэли жэлэй туршада тус колледждо үнгэржэ байдаг хэмжээ ябуулгануудые олоной һонорто дэлгэрэнгыгээр дамжуулжа байһанай түлөө субагаймнай эрхим сурбалжалагшад хүндэлэлэй грамотанууд ба баярай бэшэгүүдтэ хүртэбэ. Мүнөөдэр Хэблэлэй һайн үдэр гэжэ Россиин гүрэндэ тэмдэглэжэ байна гээшэ. Теэд манай Буряадай гүрэнэй багшанарай колледж ехэ баяраа мэдүүлжэ, ехэ өөрынгөө һайниие хүргэжэ, энэ манай телевидениин зонуудта мүнөөдэр бидэнэр ехэ баяртай байнабди. Хэблэлэй үдэр ганса мэргэжэлтэ һайндэр бэшэ, харин олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдые хүгжөөхэ, сурбалжалагшад болон засаг баригшад хоорондын хамтын ажал бэхижүүлхэ талаар саашанхи түсэбүүдые зүбшэн хэлсэхэ талмай болодог. Даша Шархунаев, Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.